Изеннер, аарлығ аалҷылар, удурлапчабыс сірерні Ачых тигір алтындағы музейде. Удурлапчабыс сірерні от чайынаң паза порсыхнаң. Истегі музейнің тоғынҷылары аалҷыларны піди хакас кибірінең чылығ удурлапчалар. Пеер килген полған на кізее пу орынның чазыдынаңар нинҷе дее чоохтирға тимделер. Махтанҷаң ниме тізең уғаа кӧп. Мында тархынның аймах тустағы киречілері, хас пурунғы танығлары прай 93 хайа тас хайраллалча. Оларны совет чылларында кӧгілбей чазылар, хыраларға тартылған туста пеер ӧнетін чыып тарт салғаннар. Иди 20 азыра чыл мының алнында Асхыс аймаандағы Ис аалда Ачых тигір алтындағы музей тӧстел парған. Мындағы хайа тастарда 1000 азыра хоосты кӧрерге чарир. Оларны хайраллап, соондағы тӧллерге читірер паза чонны музейзер тартар пӧгіннең улуғ тоғыс апарылча. Пістерге килген аалҷыларны пеер алдыра ысчабыс, экскурсияларда чахсы прай ниме кӧр ползыннар тіп, экскурсияға пар килзіннер тіп. Уғаа мында хынығ, хоостар ла нимес мында, че пасха даа нимелер пар, кӧрҷең нимелер пар. Аннаңар киліңер, аалҷы полыңар. Ис аалдағы хайа хоос музейінің тоғызында улуғ алызығлар полғлап парды. Амды ол алынҷа учреждение нимес, Хуртуях тас музейінің холында полар. Сағам аны хоостыра кирек пічіктер тимнелче. Ізеніс пар, ол музейнің мынаң мындархы тилізіне чахсы хабазығ пирер. Піди ағыринахтаң пас піс улуғ чидіглерге чидерге кирексібіс. Мин хынчам тоғынарға мында, позымның аалымны, позымның музейімні хайдар-хайдар пӧзік кӧзідіп, аалҷылар удаа кил турзыннар пістерге и позының тархынын пілзіннер. Мин пос сархыннаң оларға полыс пирем, прай ниме чоохтап пирерге сағынчам. Пір чирде че Ачых тигір алтында турчатхан хайа тастар пӧӧн турбасха пастырчалар. Ӧбекелер амғы тӧлге халых салған пічіктер хохталып чітіп одырчалар. Ана пу паза пасха даа сурығларны пӧӧн соона салдырбин пӧгерге киректелче. Ис аалдағы хайа хоос осхас музей паза пір дее чирде чоғыл. Мында хакас чонның пай тархыны.